san hi ka kipah e. Lungkhat lou a hei khom bang, Christian insung sem khom te, thina tailou hen poi te, i kitepna det jing hen. Mo von hoi von thei dia ei koi Pathen, chun le chol le ka lungset nang. Kipana lungnopna jeilan ka oi, ngailutna det jing jing hen. Mi asang jat a ching a thi, ahao tampi um jing jongle, Pathen mapui chang jing hite. Lungkhat lou a hei khom bang, Christian insung sem khom te, thina tailou hen poi te, i kitepna det jing hen. Hinla le lhasam hinna nei jou lou, koi lungtoh jou ka hi poi. Lungset khoto chung Pathen a kon, ka neisun hi ka hin keng e. Mi asang jat a ching a thi, ahao tampi um jing jongle, kei neisan hi ka kipah e. Lungkhat lou a hei khom bang, Christian insung sem khom te, thina tailou hen poi te, i kitepna det jing hen. Golhang Sanminhao, Elyson Kipgen le Rosie Nunnem Kipgen, houdan thenga kichenna kin gon ahin, nisim 28, Phalha, 2025 Kansim ni, aphat 10:30 AM ahin, themchat hung gei. Vaihom ding, Neo Kipgen, bepa kei kahi in, kin thempu, Reverend Thangkholen Kipgen, ME Secretary, EBCCF. Hiche amasapen a hi, moulang le mounu toh minister pa hung lut ding ahin, laipa chu kaga sei got ahin, ahung lut lut teng le, ahung lut pat pat le, anung langa hung ding ding bonchauva i din diu. Hilai ahung gei teng ule amaho jong, hilai atouna mun ding ho, a witness ho langa hi, mounu le a witness touvin tin, che moulang le a witness touvin tin, atouna ding ahin, minister pa touna lang khu ahin, amaho jong tou louva, alai mun a hin phah phah teng ule, kipatna la hi, ina dinsau hi ti jeh a chu kipatna la hi isah pai diu. Houbung la number 453, thilpha imu bang hi anung langa kitan in. Pathen henga kipatna taona imanpeh diu, Reverend K. Seiboi. Lemna thusei hile Pa Haopu Kipgen, Palen. Maicham sem phat, insunga mipa phatseina, Houbung Secretary a kona, chujou jou le, kin thempun aphat akilah ding, kin thempun anatoh ding, gopna kin, kitepna kin ho aneisah chai chai le, anei masanga amaho adinsah sah le, chuteni hi kiladoh ding. Ama dei dungjuiya chair li hi kiladoh a, hilang hi aman diu dan ahi. Chu minister pa deisah ahin, chi dinga chun usher hon jong eina kigotpi uvin lang. Minister pa phat akipeh peh teng le, amaho din, ahin dinsah sah le, chair ho hi ladoh ding. Chujou teng chule, houbung phat hung hin tin, houbung phat ahin, houbung lamkai ho langa kona hi, hung kipan hin tin, chuteng le CYD, Christian Youth Department, ni thumna chu, Christian Women Department hi ding ahi. Vahchoi lasah nunga Nemjoikim a kona ngai diu, chujou le pute phat, insung mite phat, amasapen a hi Pa Sejang Kipgen, apalen in mang in tin, aban le Pa Thanglet Kipgen, amapa in phat ahin man ding ahi. Aban le ward number 16 committee jong kikouvin amahon phat hin lan tin. Chujou le Center EBCCF Center a kona lamkai ho a kona phat manna um intin, chujou le mou lang pa phat, pa thuseina hi keima maman kahin man ding tan tin. Achaina vahchoina la sah hi Lulun Lhinghoiching, aman sah chai ding le Pa Hencha Kipgen, Tubul pa in phat chaina khumkhana le an neh dinga taona inei peh diu ahi. Houbung la 400. Pathen neo tau te. Vo Pakai Pathen, nangma kahin neo. Nachate ho hiche program loupi tah hung thei dinga hin kum khat pa ni. Vo Pakai, vo le dai ho jouse a kona neihuhdoh sah uva. Nisa hoi tah Pakai, nilum tah a thilha thei dinga neipuipi ding un, namin kathangvah e. Nachate ding Pakai, gintheng bukna anei lhon a. Vo Pakai, hitobang gintheng, Pakai amani, Pa nangma mapuina changa hiche mang thei dinga um lhon, Pakai hiti toh molsona nei ding lhon, Pa namin kathangvah e. Pakai tuna kina dinga hung kikou, ngailut teng ho jouse damtah hung thei ding namin kathangvah e. Vo Pakai tuna minister a hung pang ding, Pakai nalhachapu jong kidang tah in mangchan tan katao uve. Vo Pakai chuteng le, He Pa, hiche kina kimangcha ho jouse, Pakai apat a, pat a chai ding, ijakai a naloupina ding khat seh neimangcha tauvin tia nakhut a hin pedoh a, eihuhhingpu Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Masapen tah in, vannoi leiset boina hahsatna dimset jong le, vannoi thu jong le, chulai, damna le bitna eipeh uva, insung mite ho, tu masanga, program thilgon, nangni ho, nangni ho, tong kha thei ta dinga, phat loupi tah, amu hoi tah in bol thei uva. Hitobang phat eipui lhung uva, damna le bitna eipeh uva, Pathen chu amasapen tah in thangvahna sangpen kahin pe ahi. Kipa thu sei ding ahin, tunia hi kipa thu hi sei ding atam behseh jengin, sei jou jai ahipon. Kipa thu tamtah sei ding lah a chu, aboncha bang chu kasei lou ding, somna a khat kal ding hi kei sei ding hung hilou ding. Tunin kipa thu tamtah sei jongle, kei sei a hi kim ding jong aum behseh pon. Kei sei sen kasei a hile, mi jouse jong alungkim ding katahsan pon. Ajeh chu asei dinga lom in asei ding, kipa thu aseina ding mun jong tampi aum nalai e. Ahi ipi chu jongle, tunin, mun chom chom a, gam chom chom a, chuteng le, kho le veng sunga, houbung sunga, tuni kina dinga, hung kalsonga, sopi u le nao, pi le pu, tu le cha doh, insung mi doh, hiche jouse, toh le tham boi hen lang, tulai tah hi, atamte jong atam dungjuia kisimmona phat, alhomte jong alhom dungjuia kisimmona phat. Chuteng le, ahao dungjuia, ajeh chu ima uva, idam le, ahung lhung ding Christmas, sum le pai ding mun hen lang, Inchen boina tah ding. Hijongle, tuna hi, insung mi tamtah in, sopi u le nao tamtah in, i boinau tamtah ho, insung boina, eima personal boina, jat chom chom boina, tamtah ho jouse, i hin dalha uva. Ngailutna jal a, la sempa na sei bangin, ngailutnan jolel ima anei poi, ati banga. Tunia, hiche insung mite tohgon le thilgon, chuteng hiche insung mite golvahna, hiche program, hiche kin thim mang dinga nahung kalson uva. Tunia, hitabang phat hi imu khom uva, iman khom kit thei tah jeh in. Mo jouse, khosunga, veng sunga hihen lang, mun chom gam chom a hihen lang, king le kang a sung, mo jouse a hin kipa thu kahin seiyin, nachung uva kipa thu kahin seiyin, mo jouse a hin Pathen thangvah sangpen kahin pe e. Chuteng le tunia, kin thempu a eipanpi diu pa, ama jong, hitabang kin them tong dinga, aphat le amun kilemchang tah a ahung vailhun a, hitabang kin hung eitohpi diu tah jeh in jong, ama chunga kipa thu kahin sei kit e. Chuteng le, houbung sunga lamkai ho ahin, chuteng le houbung mite ahin, hiche kin a, thanom tah le gunchu tah a, toh le tham boi le, ama chon a dalha uva, houbung mite ho jong, hung pansuh kei jeh uvin, kipa thu kahin sei kit e. Chuteng le, akho akho a, mun chom chom a hihen lang, khosung veng sung a hijongle, lamkai ho jouse, mo jouse, hiche kin a hung pang ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, mo jouse a hin Pathen kathangvah e. Chuteng le, khosunga, veng sunga haosa ho, chuteng le khosunga haosa ho, chule sah le lhanga haosa upa ho, um tahtah haosa upa ho, tunia hitabang inneite, min mo ding, mo le mo, hitabang tohgon thilgon kanei nau ding ho jouse, lolhing tah a, thanom tah a, toh le tham tamtah a nang dalha uva, insung kin a, hitabang kin a neihin lhatpeh jeh uvin, nangho jouse a hin kipa thu kahin sei kit e. Chuteng, tunin, inneite hin, ipi jongle, kipana jal in, tohgon thilgon nei uving kating, ahilou le, hitabang kin le dong kanei nau ahin, saipi that uving kating, sil le loi that uving kating, hijongle, nangho nahung pan lou uva ahile, nangho nahung jao lou uva ahile, keiho chu ajing ding kahi pouve, hijongle, tunia, insung mite kangaicha lou, ngailutna jal a, sopi hina jal a, pu le cha hina jal a, pi le pu hina jal a, u le veng gamkai kahina jal a, ngailut jal a, kahin minphah ho jouse, ngailutna neitah a, lolhing tah a neihin panpeh jeh uvin, avel avel in, nangho jouse jal in, Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Achaina keiyin, tuni hin, toh le tham toh lheh hen lang, boi lheh jongle, inneite tohgon thilgon a hung kalson jouse, nachung uva kipa thu kahin seiyin, tulai. Microphone ka chu. KCO thusei kitho le. I mitchang kilai jongle, la man lou lai phat. Chuteng le, KCO thusei kitho le. Kum lhin ding kona hi ahi, mi jouse hi kisei mo, kisei mo. KCO, i chilcha kisei mo, ti lai phat a chu ahi, so, u le nao te ho, nung la pi, kum 20 hi le, Pathen in umpi jing hen lang. Tuni a na thilpha bolna, tuni a ngailut jal a Lalpa sunga ngailut jal a thilpha na bolna hi Pathen in mimal cheh in Amasan, hitabang nikho hoitah le nisoh hoitah eipeuva hingjing Pathen thangvahna sangpen kaga pe masa in ahi. Tuni nikho hi mi kimkhat dingin hahsatna le gentheina nikho jong hinte. Hijeng jongle Pathen in kei jong insung mite ho damna eipeh go keu jong louva, ngailut jal a hing le kom, tu le cha dol, pi le pu dol hijongle, hitabang damsel a hiche muna eikimuto sah uva, hatchungnung Pathen chu avel in thangvahna kaga pe in ahi. Tuni nikho kin theng loupi tah eibolpeh ding uva Minister pa hin, chuteng le fellowship langa lamkai ho hin, houlha jat te ho, Reverend te ho jouse, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho a chapa Satminhao, hitabang Pathen houdan thenga jineina ding kin chungchanga, tuhin hiche kin loupi tah ho a ihung lut theinau toh kilhonin, tunin jo teng jongle phat um thouvin, maicham kin ahi jeh chun, maicham inneinu in hin sahoi hin koidoh intin, kin maicham paisa themkhat ga koi kating, maicham kin a kahung dindohna hichan chu ana ding tan ahi. Amasatah in phat pha, phat pha eipeuva Pa Pathen thangvah in hen lang. Chule tunia kin theng manna dinguva sal langa hung jouse, achung cheh uvin EBC Kangpokpi houbung kajanau, kangailutnau, kalennau chibai kahin bol uvin ahi. Seiphatna lekha commendation akitin keiman secretary nan simdoh inge. Gollhang Satminhao Kipgen, dan thenga jineina ding ati toh lhonin houbung in achunga thu kholna akinei jin, chule houbung in Gollhang Satminhao Kipgen hi dan thenga jinei mona ding akimu lou jin phatsahna akinei tan ahi. Secretary, Pastor, chi phatseina, tidam, recommendation tidam hi Minister pun in lahpeh le, Pawan mina kan ti e. Chule achaina keiya kasei nom chu ahile, tunung tuban ti jongle, thilkit teng mite, pa tang le teng sung mite hi, Pathen phattheibohna chang tahen kati e. Penin, tuni kin loupi mang thei dinga, phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hingjing Pathen jachang jing. Amasapen in, Pakai Pathen jana kahin pen, chuteng le ahung kalsong Pakai lhachadol, haosa upa, chuteng le mipite ho, nabonchauvin Pakai minin ngailutna le jana jong kahin bol un ahi. Ijakai ho ichelhah masang uvin, recommendation hi numeinu a jong hi simlhah tha ding dol ahin, Secretary pan hin simlhah lou jin hin simlhah nge. ache dol ahi jeh in, jou teng le taona Pathen khut a lhandohna nei utin, akinpi kahin toh ding phat le langa khun hung kichon ing kate. Church recommendation. Nungah Lhingnunnem, alias Rosie Kipgen hi L Songtun Village, Kangpokpi District, Manipur a cheng, L Songtun Baptist Church, ABCCF member khat ahi. Chule ama hi houbung sunga tahsa lam hihen lang, lhagao lama hijongle kineppi umtah khangthah khat ahi. Chule ama hi houdan thenga akeng neina ding chunga hin houbung in kholna akinei jin, houbung kivaihomna lam hihen lang, chule amichang val hinkhoa hijongle houdan thenga ajinei mona ding imacha akimu pon ahi. Hijeh chun L Songtun Baptist Church akaina houbung in houdan thenga akeng neina dingin hiche seiphatna lekha hi kipah tah le thanom tah in ahin kipe tan ahi. Ama biodata, Lhingnunnem Kipgen, apen nikho, 3/2/2025, no, sorry, 3/2/2005, atuilut nikho, 17/7/2022, tuilut sahpa, Reverend Lunpasat Kipgen, General Secretary BCCF, alutna mun L Songtun Baptist Church, apa min Linlalmoi Kipgen, anu min Hoikhonei Kipgen. Pathen in nungah Lhingnunnem hi amalam hinkhoa mapui jing hen, phatthei boh jing hen. Pakai lenggam a tohkhompiu, Kamgunmang Singson, Secretary, chuteng le Pastor sign aume. Hiche hi recommendation hi tunia kinpi tohna diuva pansatna ding thupi pen ahi jeh in, chibai a chu kitong theilou ahi jeh a chu kahin simdoh ahin. Pasalpa hin, mounu hin, ken personally a kahet ahilou jeh in, houbung sunga akaina houbung in seiphatna ahin neipa hi tunia ken jong Pakai min, Pakai kin theng kahin toh theina ding ahi jeh in, recommendation ho chu iga simdoh uva, iga san nau hintin. Thusim khat a, ti khat aumin, minu khat hin nga ahonin, alu hi atanin apai mangin ahile, achanu hin, "Henu, ipi dinga ngalu chu najaosah lou ham?" atile, "E boi, kanu in ana jaosah ji lou ahi," ati. Phanin chapang nu chu alhai jel in anu nu koma chun, "Henu, happy, ipi dinga ngalu chu najaosah lou ham?" atile, "Kanu in ana jaosah ji lou ahi," ati. Aphat alhai jel kit in, agadoh ahile, hiche ngalu jaosah lou nu chun, "Nga hi nanu ho, napi ho neo laiya chu me kahon ahile, kabel in adol lou jeh a chu ngalu hi kakoidoh ahi," ati chu. Ahivanga achate tute chun ahin jui u ahi. Tulai in Christianity, ritual iman ho jong abang khat hi vetna ahile, hitobanga chu hin kijui aumin ahi. Bible a kon ham, Bible a kon hilou ham ti jong chu, kahepon, ahinla Pakai kin ibol ho abang khat hi chutobanga chu hung kichepi, ahivanga abul dihlou jong um thei jin kagel in ahi. Hijongle hiche topic chom hitan tin, kin bol ding chungchang thu hijeh chun, tunia ihin bol diu jong, koiham khat in ahin jui toh kilou lou jong um khat in tin, ahilouva ahile Bible dungjui ahipoi tia, nil thei ding jong chu um khat in tin, hijongle fellowship in alhangpia Pakai kin itoh ho ihin chepi diu ahin. Bible chang khat le ni sim inge kating, Pathen henga kin theng katdohna nei utin. Genesis bung 2 chang 24. Hiti ahijeh chun pasal in apa le anu alhakanga, ajinu akolchah joh ding, chutengle amani chu phekhat boukhat hilhon ding ahi. Hebrai bung 13 chang 4 na chun, mi jouse lah a kichen hi jan um hen. Chule jalkhun jong suhbah in um da hen. Revelation bung 19 chang 7 chang 8 na chun, hung un, kipa thanop bol u hitin, aloupina vahchoi u hite. Ajeh chu kelngoi nou chu aji neina ding phat ahitai. Kelngoi nou ji kipuina golvahna a kikou ho chu anunnom ahiuve. Pathen in athutheng phatthei boh hen lang, taona nei u hite. Loupina le jangaina dimset hing jing Pathen, tuni hin na thu dungjuiya sopite ni a kona na loupina dopsang a um thei tah ding jeh in na min theng ka thangvah in ahi. Pakai, hiche kin theng a hin na soh hin na mun ka hin lo in, hijeh chun Pakai nei dinpi ding ka ngaichan, ka lei le ka kam nei kehpeh a, Pakai, nangma tah a kin thempu a na hung pan a, ka bol houva kona na loupi kilandohna ahi theina dingin, ijakai hi nangma khut a kivopsah in, ka Pakai Jesu minin na koma ka taovin ahi. Amen. Kinpi a iga lut masang un, chomcha khat sharing ka hin nei nom in, ka hin nei jou teng le, kinpi a chu lut kit diu ahin. Ijou a thum a kai a ka hin sei bang chun, kichenna hin alhangpi a hin bol u hin, maikhu, mounu maikhu ho toh kiti hi alhangpi in ihin chepiu khat aumin. Hiche hi hoiya hung kon ham ti hi ka hin ve lele na hile, langkhat a chun Bible base chechet ti thei jong chu aumpon ahinla, Isaac ji ding Rebecca akipui jeh chun, Rebecca in ajipa kom alhun ding kon chun amai apon khu akikhun ahi. Ajipa jabolna le, chuteng le angailutna, akiphaldohna vetsahna hi dingin ka tahsan in ahi. Chuteng le hiche pon khu iga lahdoh u hi, pasal ding pa, ji ding pan, tunia pat a nang hi ka ji dinga kasan ahitai, atina hi dingin ka lai in ahi. Anina chun, khutjem ibol jiuvin, jat chom chom in hilchet chu aumin. Hijongle, hiche khutjem hi, covenant relationship. Pathen le amite covenant relationship symbolize, melchihna khat in aumin ahi. Tunia jong, injo teng le ring kibupi teng le tuma ka hilchet talou ding ahin. Eihon, ihin bol u hi, ring ikibupi u hi, ahi ding a. Hiche chaopol ahilouleh hiche khutjem amang bei hi banga, amani kingailutna jong, hinlai damsung ahilouleh amang bei hiding ti ahi. Chuteng le hiche kol sunga hi midang jong amani kingailutna relationship ma hi hung lut theilou ding, amani jong hiche a kona hi potlou ding, hiche symbolize abol ahi, ti hi, ichepiu khat ahin, hijong ahin, hichu kaga seilou nom ahin. Chuteng le, taona ijo teng le ahin nei hon ding ahin, hiche chu Bible kitepna ahipon ahinla, Christian insung hi foundation Bible ahi ngai e. Hia chu first altar maicham a hi Pathen Bible a kibulphu hon ding deisah jeh a chu Bible hi ijo teng le, Bible a taona ahin nei hon ding ahi ti jong chu ichepi ho chu clarify kahin bol a, ijo teng le vel a kaha sei talou ding ahi jeh in. Tuna banin, chomcha khat hin sei veng kate. Sapte thuchih in, well beginning is half done. Akipatna ahoi le, akeh khat kijou ahi. Christianity, ahilouleh Christian family jong hi, akipatna, Pathen dei a ipat uva ahile, insung kiti hi half done tabang ahi ti kasei nom in. Tunia jong, naote nin, kum le lha chun, kei ji nei phat toh kate kah le, chapang kasan ahi. Hijongle, hitobang Pakai kin tohdoh ding ahin gel lhon a, Pathen mina, nipi lhapi, chuteng le houbung mipi le Pakai angsunga kitepna puma ahin bol lhon hi, it's well beginning. Na, kipatna hoitah foundation chu abulphu lhon ahitan ahi. Anina chun, tulai in, kichenna, mou gop, mou lhah, mou kigop kiti hi, a kind of ipi ham, ritual. Ei, Christian khat, ei, kanu kapa kipana ding hile, ga tia nunga gollhang in, thenglou pumpuma ga bol lha khat jong chu um dingin igingcha uvin ahi. Ahinla, tuni hin Pathen in ipi dinga, Eden hon a hi mou kichen, Adam le Eve ahin gop ham ti hi ivet le, symbolic ti thei jin aumin ahi. Ahi chu ipi ham tile, moupa chu Christa lim ahin, mounu chu Jesun athisan a achoh toh ahoubung lima kibol ahin. Hichun tunia hiche kin ibol u hi, leiset mihem numei khat le pasal khat akichen theina ding maimai a, ipi ham certificate kipehna maimai ahipon. Hiche lhagao thu a jong loupi tah ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Hichu nikhat tengle tunia kicheng teni banga hi, Jesu Christa mi pengthah nahile nang jong Christa toh, Revelation bung 19 hin simdoh nau banga, Christa toh ikichen diu ahi. Hichun tuni golvah kin hin, ahilou le kichenna kin hin, avetsah thupi tah chu ahi ti hi kasei nomin, aninan, Jesu Christa le ahoubung kiguichopna hi, janlhah jong naote ni koma, houlimna, tilkhouna kana neina chun kasei jin, Jesu Christa le ahoubung, mounu le moupa kiguichopna thuguh hi ipi ham itile, agape ngailutna ahi. Na, unconditional, selfless ngailutna. Jesu le houbung angailut, Jesu Christa amoupa le amounu kikah a um thil chu ipi ham itile ngailutna ahi. Hiche ngailutna chu foundation ahi. Hiche ngailutna chu alunglhen a, athingapcha Pakai in condition bei a eingailut nau chu houbung le Christa kikah. Chutabanga chu, tunia jong, naote ni a dinga isei nom u chu, nangni a dinga jong hiche ngailutna chu tunia hi family, ahilou ahile couples, nupa kikah a foundation ahi ding angai ti hi avela katilkhou nomna kasei ahi. Abanin, Matthew bung 1 chang 18, 25 lang sung chu sim a hile, Christmas jong anai tan, ihesoh keijun, Mary asophat ahung gaijin, Joseph in ahedoh in, ipi tia gai thei ham. Eini kicheng lou laija lungthim chu aumin ahi. Betrothed, jihol phatna, hitobang lhagao thenga kona thilsoh hi kidang tah chu ahi. Ahin hiche thilsoh a kona imu chu ipi ham itile, amani hi purity, theng hon ahi ti chu atahlang in ahi na, atahlang in ahi. Tunia jong, golvah kabol jeh a Pathen in phattheina eimo sun lhah lhah pi ding ahipon. Amavang Pathen deiya with purity, Joseph le Mary kikah a thengtah a um hon hi, tunia kicheng ho dinga hiche thenna hin phattheina lampi ahi ti kasei nom ahi na. Ahuti lou ahile, ibol khel le koi phatthei mala a, curse, Pathen a kona subsidy kilam thei ahi. Hichu kaga sei ve nom hin tin. Ani nan, abana chun, Pathen in ahin phudoh thil hi leiset chunga hin hesoh keijun kisei jing uvin. Thil thum aumin, institution. Khatna chun amasa penpen a Pathen in agelkhoh chu kichen, family ahi. Abanin government, abana houbung ahi. Hiche lah a Pathen in ahin bulphu masat pen chu family institution hi ahin ahi. Hichun Bible revelation, Pathen kiphondohna Bible ivet na hile, kichen a, Eden hon a kipanin, Huhhingpu Jesu Christan kichenna kin a, Kana kho a, a Pathen hina divine, divinity, ipi ham, thil kidang bolna masat pen Kana kho a, moupui a chun ahin bol pan in ministry ahin pan in ahi. Revelation bung 19 Bible a dinga nukhah penpen canonical books kichenna, Jesu Christa le houbung kichenna dinga khumkhan aum in ahi. Hichun kichen kiti hi Pathen in abulphu thupi pen ahin, jinei kiti chonset ahipon, ahivangin Pathen deiya jinei lou hi chonset ahi. Sumil lou ding ahi. Hichun kichen Pathen phudoh hi, kichen thei hi vang le kichen dan adih lou le Pathen kipah lou ahi. Tunia, naote nin, hitabang Pathen dei, kichenna hin bol hung hi kipapi umtah ahi ti hi, kaga seidoh nom hihen lang. Tun, inpi a lut utin, microphone hi wireless aum le, kinova ahin. Iti kong kimanchah diu ham kahepon. Mounu le Sakhi teni hin khat khat akiche hon ding, akithu angai khat ngai ding dan ahin na. Mipi jong le kong kisumo ho jong le sound system kisu lou jeh tin agel utin. Apet pet na hi advice kong kibol peh mai thei u hi a. Ahipoi le, hichu thuma kai tabanga, kichen chungchang le Pathen thu neocha iga hou ding u ahin. Tuin kichen le kinpi a ina lut diu hin tin. Hin, kitepna kinpi a ina che pat diu ahin. Hichun tun, amasapen in, naote ho, mounu moupa hin, bonchauva Pakai jana hung dingdoh leu kipah inte. Kipah e. Aban ban in, ana sal utin, tuhin, amani a kona thudoh donbutna ahin nei hon ding kadeisah in, pasalpa, moupa hin dong masang kating. Sopipa Satminhao, nangin sopinu Lhingnunnem hi ngailutna thengtah a hinkho lhumkeiya kichenpi dinga Pakai min thengtah pana kitep ngam hinam? Kakitem ngam e. Kipah in, chuti hile, naji dinga nasanlut vetsahna in amaikhu hi hin holdohpeh in. Kipah e. Tun, mounu kahin doh ding ahin, Pakai mina hin donbut dingin kahin temin ahi. Sopinu Lhingnunnem, nangman jong sopipa Satminhao hi ngailutna thengtah a hinkho lhumkeiya kichenpi dinga Pakai min thengtah pana nakitep ngam hinam? Henge, kakitem ngam e. Kipah e. Chutia Pakai angsung le mipi angsunga nakitepna hon, nahin phondoh hon ahi toh lhonin, tuhin kitepna thenga nalut u hitin, nangni jong Pakai minin nakhut jet lang hona hung kituhto hon le chun kipah e. Tua hi kitepna thenga ilut diu ahi, pasalpa nahin jui masan tin, moupa nahin jui masat ding hin tin, keima. Keima. Satminhao in. Satminhao in. Kajetna katu. Kajetna katu. Nangma hi. Nangma hi. Houdan thengtah a. Houdan thengtah a. Kichenna a. Kichenna a. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Ka inneipi dinga. Ka inneipi dinga. Kakisanlutna hitai. Kakisanlutna hitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Haosat pet hihen lang. Haosat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Nop pet hihen lang. Nop pet hihen lang. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Chanu chapa kinei hen lang. Chanu chapa kinei hen lang. Kinei hih jongle. Kinei hih jongle. Thinan. Thinan. hinnan. Eikhel lhon tilouvin. Eikhel lhon tilouvin. Kahinkho lhung keijin. Kahinkho lhung keijin. Nangailu jing ingting. Nangailu jing ingting. Najen jing nange. Najen jing nange. Tia. Tia. Pathen mintheng tah pana. Pathen mintheng tah pana. Nakoma. Nakoma. Kakitep ahitai. Kakitep ahitai. Kipa ume tun, mounun, eihin jui le chun kipa uminte. Keima. Keima Lhingnunnem. Kajehna katu. Kajehna katu. Nangma hi. Nangma hi. Houdan thengtah a. Houdan thengtah a. Kichenna a. Kichenna a. Hinkho lhung keija. Hinkho lhung keija. Ka inneipu dinga. Ka inneipu dinga. Kakisanlut nahitai. Kakisanlut nahitai. Vangset pet hihen lang. Vangset pet hihen lang. Vangphat pet hijongle. Vangphat pet hijongle. Haosat pet hihen lang. Haosat pet hihen lang. Vaichat pet hijongle. Vaichat pet hijongle. Nop pet hihen lang. Nop pet hihen lang. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Dam pet hihen lang. Dam pet hihen lang. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Chanu chapa kinei hen lang. Chanu chapa kinei hen lang. Kinei hih jongle. Kinei hih jongle. Thinan. Thinan. Eikhel lhon tilouvin. Eikhel lhon tilouvin. Kahinkho lhung keijin. Kahinkho lhung keijin. Nangailu jing ingting. Nangailu jing ingting. Najen jing nange. Najen jing nange. Tia. Tia. Pathen mintheng tah pana. Pathen mintheng tah pana. Nakoma kakitep ahitai. Nakoma kakitep ahitai. Kipa ume. Tua hi khutjem kibuto pina a ina lut diu ahin. Tun sopite ni, nangni kikah a nakitepna lhon, nanit jing lhon ding vetsahnan, nakingailutna lhon khutjem chu kibuto pi lhon tan. Tun mopan hin pi masat le kipa uminte. Mounun, no. Kipa umin, khutjem chungchang chu hilchet u ahitah jeh a chu kahin sei talou ahin. Tun, amani jong Pakai angsung le ahettoh mipi angsunga kitepna ahin nei lhon a, hiche melchihna khutjem jong hung kibuto pi lhon ahitah jeh chun, tuni hiche phat tah hin, keima Pakai lhacha, Reverend Thangkholen Kipgen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, amani hi nupa ahi lhon tai, tia Pakai mina kahin phondoh ahi. Hiche jeh chun, Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Tun, taopehna langa ina lut diu ahin, Pastor hon, in suhtoh peh un lang. Peh diu ahin. Pakai jana hung dilsuhna chu. Pakai, phatthei nahin boh in, amani a kon in leiset mi tuni keiho jong kahung hi kha tauvin. Pakai, chuti lhon chun tuni hiche kasopite ni jong, numei khat le pasal khat dinga nangin anu apa a kona nahin pensah a, twiseh a kona nahin khoukhah a, tunia jinei thei dinga pheilen banlen nahin soh a, theibohna tha kanei lou jeh in, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse dinga jong ka Pathen u, nanga phattheina chamkim nahin boh lhah dinga in katao, Pathen Pakai nakoma katao. Tuni namite masang le nangma angsunga nu lungdei a kichenna theng atup lhon a aboldoh lhon hi, phatthei channa maicham nei sohpeh un lang, agim namtui nei jahpeh dingin nakhut thenga kahin lhah in ahi. Ijakai naloupina hitahen kati a, kasopite ni dinga nalamsanga phatthei hin thum a, ka Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Kipa ume. Certificate pedohna. Certificate hi copy ni ahin, khat hi office copy ding ahin. Chuin sign jong kahin boldoh tauvin. Hin simin kating, hiche kahin pedoh le, kahin pedoh jou teng le, hung toukhom hon in tin. Eiho fellowship hin, gop masanga kitoukhom sah lou hin. Tua chu, i phondoh hi tah jeh a, nupa hin ahung toukhom ham ding ahi tan ahi. Evangelical Baptist Christian Churches Fellowship, Government recognized number 45 of 2003 and 4. Marriage certificate. This is to certify that Mr. Satminhao Kipgen, age 21, son of Thanglet Kipgen of Kangpokpi Village, Kangpokpi District, Manipur, and Miss Lhingnunnem Kipgen, age 20, daughter of Linlalmoi Kipgen of L. Songtun Village, Kangpokpi District, Manipur, were united in holy matrimony at Kangpokpi Evangelical Baptist Church on this, the 28th day of November, in the year of our Lord 2025. Wherefore, they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let not man put asunder. Matthew 19, verse 6. A bridegroom Satminhao, chuteng le bride, Lhingnunnem Kipgen, witness, Lunjakai Hmar, and Lhingnunchoi Kipgen, Minister Reverend Thangkholen Kipgen. Hiche hi certificate hi, tun langa hin hung uvin lang. Hung ding hon uvin lang. Certificate hi an kisan khom hom hom ding kadei jeh chun. Hiche certificate hi kikoi hon ding, lentah in kisop hon ding. Nahung kilum lou mo, thimon le navet jiji hon ding. Rosie in kile tang ni ti pat pat le chin naga vet jiji ding. Ai, cha ke kite na ho ti hi nan kile jiji hon ding. Hichun hiche certificate hi kin thempu hinan, tunia pat a amani hi nupa hina khutsetna certificate hi kaga pe lou. Nom le kisan hon o, ani hon o. Hon o. Dinga toh nau hintin, toh khel, bol khel jong um khat hintin, Pakai mina kingai them utin, Pathen henga kini chai chun thangvahna kape nge. Pakai ngailut Pathen, nakinpi nangma khut a kapehdoh bangin, kaphat sung uva boina imacha umlouvin neimanchah jeh uvin kathangvah e. Kabol khel um kha le nathu ti kitoh lou um kha le neingaidam un Pakai. Ahinla kabol ho naloupina le sopite nia ding phattheiboh najoh hitahen katia thangvah puma ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Masang damna pha, phat pha eipeuva, hingjing Pathen thangvah in umtahen. Kipa umin tuni nikho, sah le langa, u le naote ho, chule ja umtah Pakai jal a, ho lamkai ho, bonchauva kikema namu hi, Pathen pha asah toh kilhonin, keiho jong kitong lha tan ahile, kipa um behseh jengin, nachung uva kipa thu seidoh nau jal in Pathen kathangvah ahi. Tua houbung kin ahin, houbung kin ahin, aban le women hin tin, achaina chu CYD hiding ahin, CYD achung chun hung ding paipai katin, chairman pa aga potdoh jeh chun. Tunia kin eibolpeh teho hi, ipi hijongle, houbung mi hi lhomcha ahin, dinmun thil kibolna toh ho jouse jong alolhing behseh jong umlou ding ahin. Ahung chu ihet them diu hintin, in neite a konin jong, jongle, tuni nikho a, houbung in ima jong akibolpeh jou pon, ima jong akitohpeh jou pon, tha le tha jong kipe jou pouvin. Amaho hi Pathen jal a ache che jeng ule achan hung suhdoh ahin. Hichun amaho chunga jong houbung mi thalheng kipa thu ga po gel ahi. Hichun houbung in paisa themkhat kagong uvin, insung miten bu ana nehna bu kitel jou le tu hile bu ine ahin, manna thei thei na man diu hitan tin, tunia kin neipa in envelope neo khat kan gong houbung in, Hiche nung dah pi a kipa un ti. Phatchom be hung chun thanom tah in. Chule, anina chu le women ahin, women hon phat kilah chai chai teng le CYD in phat nan lah pai ding a chun, kei ga ding dan tang kate, ken conduct kan lah kit e. Hallelujah. Amasapen in, hitabang phat pha, phat loupi tah eipeuva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a, hitabang kin loupi tah hin bol a, tuteni chunga jong kipa thu kahin phongin, amani jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin, CWD te member khat a kapun jeh uvin kakipah uvin. Chule ahung kikhom tute jouse jong kakipah uvin. Hijeh chun Pathen phattheiboh achan thei hon na dingin, hiche houbung sunga nute in envelope neokhat kahin peh nom uvin, hiche chu keiho phat chai nei tante. Hitin simdoh kating. Vachoi la kahin san ding u hi, kipa umtah gollhang Satminhao in, jan thenga, dan thenga ajideina chunga hin, akhan a gollhang hina adalhah le, adalhah le, gollhang kalhom jep uvin. Nute lang akipah uvin, women khat apun be jeh in, Men Society lang khat apun be jeh in, pate akipah kit uvin. Hijongle keihon jong kakipapi uvin. Pathen thangvahna la kahin sah masang uvin, hiche hi khatvei kahin simdoh nom in. EBCCF Kangpokpi Youth Department ngailut thilpeh, gollhang Satminhao Kipgen, chule nungah Lhingnunnem, Roses Kipgen, chanakhang kitah tah le kineppi umtah a naman jou lhon nunga Pathen le houbung mite lunglhaina a Pathen janggop nachan thei lhon jeh, nachan thei jal lhonin Youth Department ten kipapina jalin hiche melchihna mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in phattheina bulhingset in nape lhon tahen. Pathen thangvah in um tahen. Chua, in lahdoh nom pen tah chu mangmo melchihna kiti pa hi Pathen in phattheina bohna bulhingset ti hi ahin. Hichun mihem hi kingai jongle phat khat le hung kibe soi nom jeh ahin. Koima nupa kina lou kium lou ahin. Nakina hon phat le, hiche ga be hon nang han ja jin ahin. Hoiya hoi honin, chong hin ga be man la mipi ten jong kipa um lheh jengin, Pathen loupina, Pathen thangvahna in aman jong. Chong kisa hon kipa um te. Thingpui phung. Meitei maisa, hei kan khom un. Pathen kamsa, hei tohsah ding, hampha lhan in. O, phung thei lhan in. Pathen in avahchoina ngailou jouse ding atia, ka Pathen ti ani a ding Pathen u pin thou hen. Kipa um le jengin thanop amen. Hijeh chun ipi jongle, hitabang phat loupi eipeh uva le, lha le langa u le nao eikai khom uva, Pathen in masang Pathen loupina pe ute. Ani chan in tunia kin loupi tah bol dinga minister pa jong phat pha pi pan adang dang ho jong tabang a chu, haosa pa ahilou le vaina ahilou le taona hung in khom jouse jong no chunga boncha chunga jong keima Thanminao pupa hina jal in kakipana thu kahin phong kit in ahi. Hichun tuni kipa chungchang thusei ding jong la, ahilou le, pute position muna ding ding dan a, keima kom ta jeh chun, kei a chun ima sei thei nom pon, ahinla, che jo lou le, thum jo lou hi, koi hi vin, yo, custom nei te, chondan nei te vin, Jesu kei vin, ken jong, abu pa ni jong sei ding behseh jong kei pon. Ahinla, ka sei jo nom pen ta chu. Thanminao le, ahilou le, Thanglet te sunga tabang kinoi kinpha umnau abul a cheng mi pu kahi na chu, neocha khat kasei doh lou ding chu kanom pon. Hichun hilai a chun, ati le, keima hi mi pu pa kachan ham ti jong hi, chomkhat kahin sei doh nom in. Kei insung chu abul cheng kisei jong le, tuni tamtah sei jong le, kan lou ding hin. Amasan amaho kon le, kani te chungchang chomkhat kasei nom in. Kani te hi, numei li ahi. Numei li lah hin, tua Thanglen nu khu, athum channa hin. Hia chu numei li ho lah hin, aning kah kah sei le, lhase ahilou le, alou sei lou jong um mai ding kasei nom pon. Numei li lah hin, thum hi, alen pen nun, cha pasal khat nei in. Abana nun jong pasal khat nei in. Chule, aneo pen nun, khat anei nai vangin, amol mang tan, ima kisei ngam tapon. Ahinla, Pathen lungsetna kidang tah chu, kani nu, Thanglen nu hi athum channa. Ama a kon hin, Pathen phattheibohna achangin, chapa thum le li anei in, ama jong chu, ning kasei kit ngai le nom lou ding, tampi kisei pon tin. Hiche a kon chun, aban kit in, Thanglen hi, anu chu kani ahin, ama loinu hi kasopi hung hi kit in. Hia chu tuna hi, ama hi eiho pao a sei a le, amo, anei la, apute chanu ala ahin. Hichun tunin, Thanglet chapa, ani athum channa, ama hin, Thanminao hi, kei min lou hung hi kit in. Hia chu tuna hi, saupi jong ha sei ding kanom pon. Themkhat hi kasei doh ding kanom jeh a kahin din doh ahin. Chule, ama pute chu, kilhasam le jong le, kihahsa le jong le, keiho kahi ve, ti hi, kahung kiphon a, ahilou le, kapumpi, kaleng kalou hi, Thanglet te, Thanminao te, pute kei ve ti chu, chu bol mai mai a bou kong hin. Sei nei ding tilkhou ding ima kanei poi, toh ding ahilou le pe ding ima kanei poi. Lhasam tah te kichen, hia chu pumpi ho hi. Nei hetpeh o ti chu chu bol mai mai a kong e kakipah e, te ti tan te. Phat masapen pen in, hitabang phat pha, phat hoitah eipeh uva, hingjing Pau Pathen thangvah sangpen kahin pe masapen ahije. Tuni nikho, hiche lai, keiho insunga, hitabanga, golvah ahilou le kin loupi tah, golvah ahilou le, kin loupi tah hung kinei na chunga hin. Ipi jongle, sam le lhanga ahilou ahile, king le kanga, sopi, u le nao, loi le gol ahilou ahile, hung kikhom mipi ho jouse, kajana salam kahin pe uvin ahije. Tuni nikho hin, kei insung mite hina khat na chu, mipa insunga mipa khat ahilou ahile kei hi kasei dinga chu, keiho insung hi, insung mite phat hijeh chun, themkhat kahin seidoh nomin. Ajeh chu keiho insung hi, tunia kin neite kitile, keiho hi pasal mi li kahiuvin, pendolin. Pasal mi li kahiuvin, numei mi li kahiuvin. Vangset umtah in, pasal, keiho uchal a dinga lenpen pa, eina molimsan tauvin, tutua dinga hi, kei hi athumsanna lah a tahpen pa chu kahin, numei ho jong hi, tabang chun, mi li ahi kit in, numei mi li lah hin mi ni, vangset in, numei lim tan tun mi ni damna lajin. Chule, neokhat kaga seinom chu ahile, keiho hi, keiho insung ahile, kapa hi vangset umtah in eina dalhauvin, tuhin kanu vang hi acha thei tapon, ache le thei tapon, dam vang damna lajin, chule, kapa penpi hi, numei ni umin, ni kanei jin. Tuni chan geija hin, damna lai chan ho jouse hi, Pathen in phat pha le phat hoitah eipeuvin. Tuni nikho a hitabanga, chate ni ahilou le cha ahilou ahile, tabanga kin loupi tah bol thei dinga, Pathen in keiho insung mi damna le phat pha eipeh jal uvin jong avelin Pa Pathen thangvah kahin pe kit ahije. Tuni nikho in, ngailut umtah, tuni a hung khom ho jouse hi, tabang chun, insung mite ngailutna jal a, nang kalson nau ho hi, kakipah lheh jeng uvin, tuni a, hiche la insung mite hi, keiho hi, mi lhasam ahilou ahile, tabanga chu, ima gel det behseh lou ahilou ahile, ahilou mi banga incheng teng chu kahi pouvin, keiho ucha hi kahi uva ahile, kei hi tutua dinga hi lenpen kahin, tunia kin neipa, kanao Thanglen hi alhumpen tah ahin, ama hi alhumpen tah ahin, ama hi, insung mite phatna chu, neokhat kahin seinom chu ahile, ama hi hindolin, ama hi mi lungning tah khat ahilou ahile, hitabanga chu ama hi mi phatah khat, mi khat chu ahin. Ama hi alunggel lou chu, thu hi behseh lou ahivanga chu abol jouse hi, ama hi, kitup tah le hitabanga chu, insung mite a dinga hi, keiho uchal a dinga hi ama hi, simthei pen ahilou ahile, ama hi insung mite a dinga hi, kineppi pen ahilou ahile, ama hi insung mite in, tabanga chu ama hi vetjui thei tah khat a kahin nei chu, chapang khat ahilou ahile ama hi, naolhum pen ahivanga chu ama hi, tuni nikho a hi, Satminlhou hi, ajo a hung ding pa chu kapu ahin, ama minlou pa chu ahin, tuni a hung ding pa hi, ama acha hi, Thanglen acha lah a, tuni a golvah bol ama Satminlhou hi, ama chate lah a dinga hi, amilai pen tah ahije. Amilai pen tah ahin, cha pasal nga, pasal chilchep nga anei ahin. Ama hi tunia hi amilai pen tah ahin, ama jong, tabanga tuni nikho a, golvah loupi tah bol thei dinga, lunggel ahin nei ja ahilou ahile, insung mite maipah ding ahilou ahile, sopi sanggam u le naote ho jouse hi, nikhat beh, hindolin, mihem khankho chedol hin, chapang khang khat aumin, nungah gollhang khang khat aumin, ahilou ahile, nupi upat khang khat aumin, tehset khang khat aumin, aman, tuni nikho a hi, asanna khang hi, phatecha a, asopi unau mi jouse a dinga hi, mantam tah a lhadoh thei jin, ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi je. Hitabanga hi insung mite a dinga hi chapang pha ahilou ahile, mi hetthei lou ahile, ipi lampi hijongle, hitabanga thilpha hin boldoh thei lou ahile, insung mite hin soh-ang thei lou ahile, insung mite kipana hin semdoh thei, lunggel neidoh thei kiti, gamsung le lhangsung ahilou ahile, hitabanga chu kikhahna hi ding chun, ama jong hi pasal sangtah kahin pe in, ama jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi je. Tuni kho in keima in tamtah hin seipoi kati jou phat teng le, tuni kin neipa kiti le kanao Thanglen, ahin sei ding jong chu hung um kit ding ahi. Ipi jongle sei ding hi, khat ni kipum la hile, khat dinga jong chu, tama sei ding chu um thei lou, kitam khat sei e chun. Tuni nikho hi, khankho thusim ahilou ahile, thil dang dang tamtah sei nikho jong sei poi, golkho loupi tah bol nikho a, hitabanga chu insung mite in, tabanga chu, tuni nikho a phat, insung mite phat khat na dinga, phat mun khanlahna chu, Nehemiah in asei kit um intin, hijongle, sei kit Pakai min kingaidam utin, insung mite phatna kan phat man ngai chan start ding ahi pai. Lou thei a ka um jin, Hatchungnung Pathen chu thangvahna ka ga pe masapen tan ahi. Tunia, seithem lou tah, houlim them lou tah hijongleng, kipa thu neocha cha ho hi ka ga seidoh nom ahin. Hijongle la, ahina ding banga hi ka seidoh lou tamtah um maithei ding ahin. Aum kha ahijongle, alhinglel ho, neina ngaithem ding uvin Pakai minin ahung kikhom jachang ahin. Ward sunga committee chairman ho, lamkai ho hihen lang, houbung sunga hijongle, neina hetthem ding uvin, Pakai minin kahung tao masa le hi. Tunia hitabang kin loupi tah hin neinau ding uva hi, tunia kin thempu a eipanpi pau, Pastor pa, Pastor Alin, aman jong hitabang chate vangthumpi dinga Pakai lhacha khat ahina a, ahung kiminphahna chunga hin ama in jong kipah tah in, aning akah thu jong seilouvin, anopna ho ahin seiyin, hijeh in ama chunga kipa thu kaseiyin, ama jalin Pa Pathen kathangvah ahi. Hiche toh kilhon a chun tunia kin loupi tah ho eibolpeh uvin, kin ho jouse jong atoh dinga lom ho jong hoitah kei cha in, achai toh kilhon in, insung mite in kipana jalin, kipana jala thilpeh ti daham, pon khat kasilpeh nom uvin, chuteng le, akile teng le, gari thao ve ga kisunna dingin envelope khat na paisa themkhat kaga hetpeh in, ajat vang chen seipong kate, jole jan hin seileng, atamsa ho dinga chu, ama dinga boina khat soh thei, lhomsa ho dinga chu ijam ti kei eitai mo kithei hijeh in, ajat chu hin seilouvin, kanu hung dingdoh intin, Pastor pa jong hung dinpeh intin, pon khat hin silpeh intin, ken envelope khat ga peng kating, hiche chu ama chunga kipa thu seina le thilpha bolna hintin. Kipa umin, kakipah e ta, thipchetna chatlou le la tou le, iti sei dam, anom thei behseh ding pon. Ikipa uva ahile, Pathen jalin, Pathen loupina dingin, eiho kiloupisahna ding hilouvin, Pathen loupina dingin, ikhon nin behpeh ji leu chun, tia kahung tao kit ahi. Ani channa chun hile, chulai Kangpokpi hin kijotna kon hin, 2004 a hi cha hi kahung kium pan ahin. Cha hung kium pan sunga kona hi, tahsa le lhagao va kineppi umtah, monpi umtah, kapa Reverend Pu K.S. Seiboi, ama hi, Tuni chan gei in, mihem hina chun, ikinah ni, ikiphun ni um hen lang hijongle, hitabanga ama in jong ngaithemna chan a eingaithem a, ken jong kajo kham chan le kabol thei sun a, ama thu kangaina ho kiti hen lang hile, hiche a hung kivopna sunga hin, akipana ding jong ima jong akibol doh khapon, akisei doh khapon. Chate langa kon hijongle ima abol doh umpon. Hijeh chun tuni hin gelpha le hela, Pakai kum sem, kum 2025 sunga chapa Satminhao in hitabang Pathen jal a, u inte ho jong hi, ahina ding banga kijou lou lai hin, hijongle Pathen jana jal a kin theng ho itoh thei nau jong hi, kasei ma bangin tahsa lhagao a taona hihen lang, tahsa lamdol a hilna khona hijongle einei jing uva, kapa Reverend Pu chunga kipa thu kahin seiyin, kipa thu kahin sei toh kilhonin, insung miten pon khat kaga silpeh nom uvin, hiche kapa Reverend Pu Pathen loupina ding hung dingdoh hen lang, hung dingdoh peh u hen lang, kanu uvin hin silpeh intin, ama chunga kasei thei sun le, kahetna khamkham a kahin sei, kahin bolna hichan chu hitin. Hallelujah. Athum channa chun hile, tunin hiche laiya, injo a hung houlimpa, kapu Linsat hi, kei dinga hi, amaho sung chu ga lhekhenna chu hipon tin ache dan hi, kei dinga hi, kapu Linsat hi kalou manna ding pa, ama selpi sung kon mong mong kahi ahin. Chuteng le, Satminhao hi kapu Linsat na dinga apa neo chanu hi kei ji ahin. Ama hin, Satminhao hi ahile, Lengin ahin, ama kei ga gel dan ahin. Kei pu, kei lou manna ding chu hile, kapu Linsat ahin, Satminhao hi, ahi chu upa hina chu alou man jong chu aneh mo ahipoi, kapu te ho hi thakhat ahin. Lengin ahin, kanao Lengin jong hoilanga um ham ti chu atoh ham kahepon, hijongle, kahoulimna hi naja ahile, nang jong gamla na um a le hung nai jep in lang, tuni hin, natupa het jing na dinga chu pon khat kaga silpeh nom u ahin, na umna muna konin, hoilanga na um kahepon, hijongle, malang jep ma hi neihin naipeh dingin kahung tauvin, ga le la kit leng. Kapu Linsat hin tuchung kin ahin atupa hi kagel khel lampi ahin, atupa hi nasatah in ahin ngailu uvin. Ken tulai ahin, miho umchan le, kei hin dan hi kangaito ahin, imin lou khat maimai chunga chu, hitabang thilpha, thil loupi tah ho hi gabol ding hi kakigel a le, kanei lou jeh ham chu le kahepon. Hegin ma. Laiya, atupa chunga hitabang thilpha hin bolna hin, kasei ma bangin, kagenthei khahsah jeh ham chu kahepon. Itupa khat, imin lou khat, itu hi mana, imin lou hi mana, hichan geiya kipeh ngap ding hi kaga gel le, kagel lha thei behseh pon. Ahi jeng vangin ama inpi pu ahi toh kilhon a tute angailutna jal a thilpha hin bolna hin, ama chunga jong hin atung pen kipa thu sei jou lou kaga phongin, achate anaote ho, tute ho jong chu, amaho jal a jong chu atohdoh jou jong hinante hijongle, naote ho chunga jong kipa thu kisei in, hitabang mipu dinmun tah a lolhing tah a hung panna hin tuchung program a hi manga mat le hel chu vohchal tu gup chunga, anu ahi, anu aching ahin, theng theng kisei hen lang le. Achal tu gup ahi pon, anu aching tu gup val ahi. Ama hin tunia ngaibut jal a kakou khom hon ho hi neh dinga hi ahin todoh ahi jeh in, kapi Phalvah, hung ngai, hung lou na. Kapi chu gari chung tou ding chu hahsa ji jeh a chu hung lou hin tin hijongle, kapu Lesan hung dindoh peh uvin tin, kapi ding jong chu pon ve khat kagon u ahin, ama chu hin pi tha pai pai hon in lang, kapu, he pu hung dingdoh u lang khat ve. Lang khu ga nga hon lang lim ga kikap, ga kikap. Ga kisan in lang, lim nan kap diu he. Ding tam, lang ding tam. Hiche chu kapu chungchang a kipa thilpeh bol thei sun, ikham i-o hi hijongle, ama thusei le, ikham i-o hi hijongle, keihon kajo toh mo a, kahin bol ahi jeh in, kipah tah a neisanpeh jiuvin nachunga kipa thu kaga sei in ahi. Atu hin kanao Lengin, ama hi neokhat ga kisei hen lang le, Gin hung dingdoh ta ding, la, hung ga ding ta ding, la chang khat chang ga sei. Kajinu toh hin, apa hon hi thakhat ahin. Apa hon hi thakhat, ucha hi hon ahi. Ucha hi hon ahin. Ama hi, Lengin hi, ama hi aneo jo ahin. Hijeh a chu tuni ahin. Apa hon hi aum tapon, hijongle. Tuni a naopa Lengin, atupa Jinei hetna a chu pon sil khat kaga silpeh nom jeh uva, ahung kikhom hon. Amu lou ding tamtah umin hijongle, amu thei khamkham in, ama hi kachate a dinga apu mong mong u hin, kei dinga hi kamapa ti ding dan ahi. Ama hi ti chu kaga phondoh hi hen lang, tun pon chu hin silpeh hon in lang. Hiche chu kipa thu kaga seina le thilpeh kaga pena hichan chu hin tin. Aban kit a hin, tunia chilai Kangpokpi a hung kium a kon a hin, houbung hihen lang tahsa jongle, kapute hi thinglhang langa um ahi jeh uvin, chate ho ahin, kajinu ahin, kingaina le lungdon na hihen lang kipana hijongle, kaseina jing u le, pute dinmun a ama jong, hahsa hen lang, genthei hen lang, chol hen lang nang jongle, pute dinmun a houbung sunga nasatah hi, eingailut nau chung hin, phat dang in la ima akisei thei pon, kibol jou pon, hijongle tu chung hin, hiche lai houbung a, houbung secretary Pu Thangboi, hoilanga um netam, vang chu kahe pon, ama le Thangboi, langa hung pi le chun phante. Chuteng le, ama hung chai teng le, ward number 16 a Pu Seingam chairman ahin, nang jong na umna gamla le, hung naipi jep in lang, ngailutna nei tah in, tuin, Thangboi ahung toh kilhon in ama chunga kipa thu sei jou lou. Mi kimkhat na dinga chu, imacha louva namu mai thei diu ahin, ahivanga keiho in a, keiho insung mi a dinga, tute a dinga hi, lingkha bankha dom pen chu ama ahi ti chu kaga phondoh ahin tin, tuin, ward number, keiho chenna khu hile, chilang hi ward number 2 ahin. Ward number 2, ward number 2 chairman Pu Seipu jong kangaicha in hung nai jep in lang, chi masanga chun kachenna ward sung, ward number 16 sunga Pu Seingam, ama hi lang hung dingdoh pi phante. Ama hi kanu vin pon khat hin silpeh in tin, ama hi hahsatna jongle isei ngam chan bol ngam jeng, isei lou chu bol lou. Ama chunga kipa thu kaga sei ahi. Chuteng le, ward number 2 chairman pu, hiche lai ward, houin kisahna ward sunga ward number chairman Pu Seipu, umlai mo. Ahile, alapeh thei khat, a committee ho um dam, ahilouleh ji um dam, asopi ho, aum ahile, hung lahpeh uvin lang. Aum ahile, kiphalam lel in hung uvin lang, nahung masang uvin. Tunia, chate a dinga, Pu Thangpao Kipgen, Elsung tuna cheng hin ama hi, ama jong hi, thilpeh khat kanei nom uvin. Hijeh in ama jong ama hile, ihung peh uvin tin. Ward number 2 chairman pu ahin, Pu Thangpao ahin, najah hon a le nopmo na hipon, hung hon in lang, amani hung lou kha jongle, ajite ho, chate ho ama le, hung lahpeh ding uvin, Pakai min in kahung taovin ahi. Nga boi hung lou. Ahile, hung hon lou le, ahung hon teng le pe ding jeng e. Kiphalam, na kiphalam hon lou ding ahi, nahung hon ahile, na kilah hon jeng ding ahi. Program chu achul ding jeh chun aban na che uving kating. Tuin, thinghang langa kona, Satminhao a dinga, anunga te, Kou Chongneng, ama chu, chuteng le, kanunga Nenghoi, chuteng le, Nganeihing, amaho chu tunia chate a dinga, achu ba ong. Chate a dinga, anunga u hi jeh chun, tua kahin minphah sese chu. Kanunga Chongneng, chuteng le Nenghoi, Nganeihing. Nangho chu hung uvo. Nahung soh lou uva ahile. Hung hon, hon, hon. Pi thai. Sorry, sa, sa. Amani hi, umna hon hi mun gamla. Ahi jeh hin, hung thiam lou hin, athengin, ahung uvin, amaho jouse chunga jong, kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Kipa thilpeh a dinga chu, neocha cha kahin bol nau, hichan chu hin tin. Tua hung lou teni. Tua chu, Ahung lou jeh a chu kageldoh lou hin. Hinjo a chu gapeh tha thei hin, hijongle phat hi hin lah be dingin aum tan. Touthanga kona, hinjo a kadindoh sah pa Lengin, kanao Lengin, heno dinga ponbe khat nahung lahpeh ding dan ahi. Umlou tai mo. Alahpeh thei khat hung lahpeh uvin lang, chuteng le abana hi kanu Ningkhat, aman jong khat, ponbe khat ho hijongle. Ngogin, Hegin. Pe jeng ta. Kanu Ningkhat, khat ve hung o, ama chu hung teng le hin ve peh in tin, tuni nikho a phat chomcha jongle, kipa thu kahin seina toh kilhon a chu thilpeh, kipa thilpeh neo neo kahin khom hon ahin. Tunin, hiche lai program a hin, ka inneipi kajinu hin, kei min a um hih e atin. Kei min a chung kha hih ve atin. Hijeh chun, ama hin, nang hi phat um kha ding nahi, kati a, kahin jol them them hi toh kilhon in, ama in, apute ho hen lang, asopi ho hen lang, tunia ngailut jal a hung ho hijongle, amaho chunga hi kipa thu seinom hihen lang, ipi abol nom hijongle, ama in phat chomcha hin mang in tin, tunia keima hung houlimna hichan chu hin tin, seikhel aum jongle kingaidam utin, keima hung houlimna hichan chu tante, tuin kanu gun phat hung kilah. To. Kipa umin, hitobang phat chanpha ho chang dinga lomlou tah, mimol tah, tahsa le lhagao a lhasam tah, lhinglel tah hijongle, Pathen in phatthei eiboh ho kangaito jing teng le, kakipah lheh jin, Pathen phatna jal ahi ti kahet jin, Pathen kathangvah in. Chuteng le, hitobang kin loupi tah kanei kagon ho jong hin u le nao sopi tamtah hi ngailu atam in. Thil le lo, hilou le ni le ko, an chang tah tah. Ei kithopi atam lheh jing in ahivangin keihon mihem hina in tahsa le gouva le thu jouna ding chang kanei jou pouvin, ei kithopi ho jouse chunga kipa thu kasei in, Pathen in nangho jong phatthei naboh uvin tin, kipana jal a nei kithopi nau hi Pathen anga neisan ding mai tante ti jong kaga phon nom in, chuteng le tuni nikho a hitobang kin kihon hi, ahethem lou loi khat in asei le, Senpu hi a u jong um ahin ahivanga chu, insunga kahen a pat a tobang kin loupi tah kibol phalou hijeh in kei hin, aphat lemchang ahung um jeh chun, hitia hi kin gon kahin ngaito jeng hi ajeh chu ipi ham tile, insunga hi golva gola hi kei hen a pat a um khalou hi. Chuteng le Pathen in damna eipeh le chapa jong pasal gup kanei hon in, Senpu hi li channa hin, numei khat hin, amaho hi, alen ho thum hi matah tah in amaho chu nei uvin akhan man u, alet man u. Akin le dong kiti kibol khalou hijeh in, ken tunia hi, Senpu hi aneo lang hivangin, a u jong chu neilou um nalai hin, ahivangin, kei hin, ipi le, kanao jong Rosie jong kavet le kalungset in, mi in a chen jong kadat thei lou, thengset in sei jong kalungset behseh jin. Kipamo hen lang kilhasam beh beh jongle, kanao jong kalungset in chuteng le, ima jouse chu kagel a le kei gel a chu, phat kilem pet cha ahi ti chu dan thenga, jinei thei dinga, Senpu jong hinkho mang khat ahi jeh chun ama hi alim ve leu chun gunda lheh ding, phamo lheh dinga ahelou ho hi kagel mai thei. Ahivang ama gol di cha jong nelou hi. Nungah hon a bol ji ve, nungjui ve, talap si khat nei chohpeh u tiu. Nelou chu, nelou chu, tia da le le le, tobang khat mi chu ahi. Kitah tah jo chun ahin khat, mihem khat ahi. lungchom lunghan vaichoi lam in hin jouse a chu um tho ahin ahivangin, neh le chah thin le thin lou langa dinga chu ama hi vetton um pen tah khat chu ahin, achate lah jong apa hin ama hi hiti langa chu akineppi tho in, achangseh a ichan gam a um jongle, tahsan lel jong neilou, achunga kinepna lentah ahi ti jong chu kaga phondoh ahin, kachapa hi amel hoilou vanga ama hi kitah tah in mang hin, kati mang hin ti chu kaga sei kit e. Inui na diuva kaga sei e. Tuni nikho hi mi tamtah dingin thina le phulou nahi hen lang, lungdam khohsahna nikho hijongle, keiho insunga Pathen in damna eipeh uva, mi u le nao sopi tamtah ngaichat cheng, eingailu cheng, mi jan hung kikhom hung kagel sang vom kasan lai jin e, kei lunggel a hi, hitobang kin loupi tah kin hi, eijo le lel thu umlouva, i u i nao i loi i gol hi jouse hi kou ding kati jeng in kamu jouse kakou jeng e. Kal 1000 katan uvin cha jong chun chuti lou vang chu mi tamtah kakam a kakou tho kit, jan lha jong chun kachop kit nalai hi in. Ajeh chu phat phat lou toh. Hitobang phat jong avel a, imu kit, mu kit lou jong khe lou, chuteng le chate chunga hitobang kin loupi tah kibol kha lou hi jeh chun kakipah behseh jeng in. Avel vel in Pathen jong thangvahna kanei jin, kei jong hin kachangseh a, kalungphun hen lang ipi jong le taona kaman teng le. Boina hahsatna lhung louva program ho hoitah a chelhah theina dinga Pathen henga taona kanei jing jing hin. Lhasam inting han ho jong Pathen in kataona mol tah jong asang in ti khe jin jong avel in Pathen kathangvah kit in. Chuteng le tuni nikho a kipana jal a, kipa thilpeh neocha cha kihom ho chu ipi ham tile, hiche Kangpokpi khopi sunga hi kahung lhun a pat in, kasopi hi tamtah aum e. Ahivangin, kachate, apute a dinga, agel kho le akhohsah, eingailu, sopi tah eigel hi, SL tamtah aum vangin Thangboi hi kalhengdoh in ahi. Ajeh chu ama hin eingailuna sangtah khat um ahi. Mi bangin jingkah in hin eichul hen hun hi hen lang in chun jing hijong le ama hi dam hen lang hile, ima jouse a kei jong kakineppi tho in ahivang tahsa damlouna hi kamo kasa lheh jeng in, sopi tamtah aum vanga, apute a dinga ama hi seidam agel kho loi khat a kahet jeh chu tumbeh a kin atupa chu neina nikho a dil khat beh o pe ding kanop jeh chu kaga pe ahi. Chuteng le kanu te ho jong chu atute, atupa chu nei ahet jing na diu va, bol le khat khat kaga pe kit ahin, chuteng le kanu hi, anu kha, kanu pon le kave pe nu chu le kaneo a pat a kanu hin eina boipi a, eina sasa ahin. Chuteng le tua Nunnem, api jong hin kanu nao ahin. Ama toh tua kanu pon le kave pe nu ama hin nasatah a eina kou kha a, eina boipi hon ahi ti chu nahet diuva kaga sei ahin, jani gollhahna jong chun koima hetlou chun kalhi sohsoh jing a, ajeh chu ipi ham tile kanu neo kagel don ahi, kaneo lai a pat a eina sasa hon le, chuteng le tuni a jong hin um hen lang le kanaonu ken kakilah hi, ama jong kipa ding dan hi kagel a le, aumlou chu kamo kasan, koiman eihetpi lou vang, kanu chu kagel doh le kamitlhi long long jing in, nommo, anopmo le hilou in, um hen lang le kanu jong hi ichan gei in kipah dem ti chu kalungthim a um ahi je. Kanao teni kavet ji jong le, kanu te ho kaga gel jong le, hitia chu mihem hina chu kipa nikho jong le, ilungneona khat chu ana um ji ahin, kei chu koima hetpi lou a chu kalunggel nomlou tah khat na chu hinkho kana man kha ahin, ipi le mihem hina chu kei hi kalungthim ase le pha le im theilou khat kahi a chu chong chu kaga sei kit ahin, tuni nikhon jong sopi le nao tamtah houbung mite hin jong agam amun mun a nei ngailut uva nahung kalson u hin nabonchauvin nahung Pathen in phatthei naboh uvin tin, chuteng le in lam nakile teng le damsel sel uvin lang phat khat teng le, hitobang phat ho avel a ibol kit theina diu, chapa gollhang thum kanei nalai jin, avel a ibol kit theina diu jong taona nei gel doh kit uvin lang, chuteng le tunia kachate ni jong hi, Pathen lungsetna vanga, Pathen phattheiboh channa, chuteng le kingailu tah le kilungset tah, Pathen thubang tah in khu ahin man non theina ding jong Pathen henga jong taona nei kop jing uvin ti jong chu Pakai mina kaga sei kit ahin, sei theilou tah le lhasam hing del tah jong le, tuni pa kipana jal a chu, chang khat chang ni kaga sei chan chu hin tin, sei khel, sei val um le Pakai min kingaidam taute. Kipa um e, tuni hi Kipa nikho ahin, i kipa soh kei diu, akipa lou jong, i kipa teitei diu ahi. Ti chu ka ga seidoh masat pen ahi. Tunia Pathen lungsetna jal a, lai tu teni, tupa Satminhao, chapa Satminhao in, Pu Danthenga jineina, ahilou a le, anei ho hi ga ngaito le, ajon anun jong ase jin. Kipapi um tah ahi. Hijeh chun, tunia hi kei jong Award na chu, award chairman vang chu kahi pon. Hijongle award committee a chu chairman pa, hepa nang hung houlim o ati le, kahung houlim ahi, ward chairman vang chu kahi pon. Ti jong chu kaga seidoh e. Pathen in hitobanga kin thenga, ahilouleh houdan thenga jinei, chanei nanei ding kiti hi mihem tamtah in lungthim gil in deisahna, tupna akinei jin. Ahivanga, 100 lah a gasei dingin, 70, ahilouleh 100 lah a 80 ti tobang hin mihem in koiman akimu jou poi kiti le, lunggel hi lhung jou lou ahi. Ahivang min, ilungthim gil a chu kitup ahi. Hijeh chun tunia chate ni, tute ni jong Pathen aginlhenna, anu apa seh angailhenna, api apu seh angailhen jeh a, amani jong tunia hitobang ho hi masapen a chu Pathen gin ahi jeh. Pathen ginna kona hitobang ho hi hung chang jou hen ahi ti jong chu ihet sasa u ahi chunga chu kaga seidoh ahi. Ward committee, keiho hi ward number tua hi 16 kahi. Masanga Kangpokpi a ward ahung kihop masat lai chu keiho chu ward number 9 ahi. Ward number 9 a konin ward number 13 kahung chu kit in, ward number 13 a kona tua hi ward number 16 kahung chu. Ward ahung kilhe, ahung kilhe. Hia chu kaga seidoh nom chu ward number 16 na dinga tunia hi kin theng kibolna hi ali channa ahi. Amasapen a chun Pu Janglam chapa Lallenthang in houdan thenga golvahna jineina anei jin. Anina in Pu Vumsat chanu Kimmin nei jin. Houdan thenga kilhahna anei jin. Athum channa in chanu Kimpahoi in houdan thenga kilhahna anei jin. Tunia tupa Satminhao in houdan thenga golvah anei hi veng sunga dinga ward number 16 sunga dinga ali channa ahi ti hi kaga seidoh. Veng ahung kibol doh don chu ahile 2006 laiya chu hiche tua number 16 iti uva chu lai chu aveng a chu ACL veng a ana kibol a. Veng hi neocha ana kisem a, gam veng neocha ana kichoh a, ana kisem a, veng chu ana kisem ahi. Tun ward a che phat in ward number 16 ahi. Ahi chu hijongle veng a committee khat hina a, tuna thilsoh hi Pathen lungsetna jal a, houdan thenga kilhahna, houdan thenga mou lahna hi ali channa ahi. Tun ban in jong Pathen in hitobang houdan thenga kilhahna hihen lang, kilahna hijongle Pathen in veng mipite ho phatthei eiboh in ti jong chu kaga seidoh nom kit ahi. Hia chu tunin mounu ahin, ama jong ahoisel in, moupa jong ahoisel in, atoupite ni jong ahoisel in. Ahi chu tuna hi mou lang, mounu ti mi jousen, ahi ta ina mu a, tuna hi imu nom jeh uve. Hia hi, kivet nom soh kei ahi. Apeh in jong, akhang in jong, hoi mo moupa chu, hoi mo mounu chu ti, avet nom jeh a chu, tunia hi, amaho hi, seilou a, ahoi la hoi jeng ahi, ti jong chu kaga seidoh ahi. Ivet lou la hoi, hoi ta ba hoi ne. Kipa me, Pathen in melhoi jong eipeh uve, Phattheina jong Pathen in eipeu ahi, tia chu. Tamtah sei ding chu lungthim in aum in hijongle, program jong achaina lam ahitah jeh chun, committee mina, committee jong kakipapi uve. Chule veng sunga, veng committee ho jong kakipapi uvin, jinei chanei neina a kin le dong nabol ho jong keiho nasatah in kalungthim gil a, support kabol uve, kakipapi uve ti deisahna chu veng committee in jong thilpeh neo khat chu kaga nei nom u ahi. Hiche thil chu bel neo khat gapeh ding. Hiche bel a hi tuteni jong nikhat teng hung ki-in chon lhon ding, atuma bu ahin kihon lhon ding, hiteng chule hiche bel dimset a bu aneh lhon ding, cha le nao tamtah aneh lhon ding. Hiche deisahna chu bel khat chu gapeh ding katiu ahi. Hijeh chun Ward Chairman pun choi in tin la kikhot san in tin, keiho Ward Committee phat chu chan chu hitan. Fellowship ngailutna jal a hung kalsong kahi. Kahung lhun a program kavet le fellowship phat umlou phat a chun, a scheme a hetna hen lang kihung da hitalou kati e. Hijongle, min chung hijongle, reception a pi ti dol ho gapeh chu thomhao kasa jing ahi a chu, kiphalam tah a phat kahin thum ahin, compere pan jong phat ahin peh jeh in kipa thu kahin sei ahi. Tunia hung ding ding kei seh kahipon, kei bana jong hi insung miten eikou jeh uva chu Mission and Evangelism Department hon jong chan anei nom un. Chuteng le women ahin, youth ahin, chan anei soh kei diu ahin. Ahile kei chu General Secretary hina kahung din masat ahin. Tuni mission ho hi, Mission Secretary pa tuni kin thempu ahi jeh in, amahon phat ahin lah lou diu ahi. Nute le youth ho hi, phat la sao ding umpouvin ahi a chu. Kei chu themcha kahin lah sao kha jong nei ngaithem diu hin tin. Tuni kin gon hi Pathen in aphudoh Eden a kichenna, suhbulhitna le Pakai Jesu Christa le ajihol houbung mithengte kichen ding vetsahna lima kichenna kin igon u ahin, aloupi lheh jengin, hijeh chun avel vel in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Fellowship sunga hin houbung lhomcha kihi vangin, pate ahin, nute ahin, khangthahte ahin, program akinei chana hi houdan thenga kichenna umdohna dinga hi taona puma hi khangthahte hi kitilkhou ahi. Akitilkhou a kitaopeh dungjuiya hin kichenna kin hi tam kasa thouvin ahi, Pathen loupina dingin. Hou kiloikhomna lah a, achapang pen, anunung pen ahi ding kaginchan EBCCF hi. Ahijing vang a chun, hitabang kichenna kin tong thei ding Pakai lhacha phabep pi a kiumin, hiche lah a hi atong tam pen jong kahilou maithei nahin, kin katoh sehseh jong hi 20 val tah ahi. Chuchu hi ahile, fellowship sunga hi houdan thenga kichenna kin hi ijat tabang hi kibol ding hitam ti iga ngaito ahile, ahoubung tam le lhom a sei dinga hi percentage hi aitho dingin kamu ahi. Hiche chu Pathen mapuina jal ahi jeh a Pathen loupina dinga kaga seidoh ahi. Hichun tuni, houlim masa ho chun sum apeh diu, ajong chun envelope tin apeuvin. Tuni envelope kapeh lou diu, asunga um sum hi kapeh diu ahi. Loi khat chun sachohna ding tiloi jong umin, ipi pi a tiloi umin, bel apeh ho jong chu bu honna ding, me honna ding atiuvin. Kei vang kahin pehdoh le amang nom ten, amangcha ding ten, adei dia kimanchah diu himai intin. Hichun, tilkhouna thudol jong phat agei sang jeh jong hilouvin, asei ding dol kin thempu pan poimo cheh, janlhah a jong chu tamtah ahin mop ding ahitan. Tuni a jong chu kinpi hi toh lhon a seithei chan ahin sei kit in, hiche chu kisuhchetna suhlop lou ding ti ahi. Ahin achaina kei a kasei nom chu, tuni tabang kin gon nahin nei u hi fellowship pumpin kakipapi uve, kakithangatpi uve. Chuteng le, nangho kin jal a hin fellowship jong amai peh e ti kaseidoh nom in, hichun Pakai Pathen in, chate ni jong phatthei boh lhon in tin, ijakai a lolhinna hin pe jing lhon tan ti kaseidoh nom in ahi. Akhum khana dingin, card kamu a chun, anu le apa min kahen, He Govin, upa nahung pe ahin, ama galoh ding chu kanom pon, ama nunga hi, kachate koma hi koi pen chu hite o kati le. Kachate chun, He pa, iti nahet lou ham, sadu lou pa chu ahi ati. Iti dan a sadu lou natiu ham kati le. Lou kum khat na sulfur training lai a T-shirt khat akeh a chung atung tuna chu sadu lou pa ti akisut ahi. Ahivangin sam he kakihou u le, anga thei ji tapoi ati. Hia chu, mi het dinga sadu lou pa ti kisut vang a chu tua du dan ahi. Hia chu, jinu in sa ha huna nahonpi ngai ding dan. Hichun kasei bangin, sum hi tam behseh jengin, hia chu jou teng le, lhaja khan ding ta hin, lom a hin kichun tu ahi. Mission in ijat pon dem chu kahepon, Fellowship General hin, tabang kin gonna kipapi behseh jenga, alhom jong kipe nom lou ahin. Hia chu dangka lakh khat alhinna ding hi, 97,000 ham bou vale. Hiche hi, naote ni, moulang le mounu hin peng kating, kei phat kichai teng le, women le youth hon ahin kilah diu hin tin, khat hi general a ahin, khat hi mission and evangelism a ahi. Kei phat kalah na hichan chu tante, Pathen loupina ding. Hichan uva hin jing Pathen hin jin, thangvahna sangpen kahin pe in, khangdong ho dan thenga jinei ni ding ahi, nute hon an ngol in taona ana kinei jingin, Pathen in tuni aga eimusah uvin, tuni in, kipa um lheh jingin, fellowship sunga nute ho jousen jong naote ni, hou dan thenga kichen hon ahin kahin kipapi soh kei uve ti chu fellowship nute ho thalhenga kahin phondoh ahin tin, kakipana u vetsahna in, thilpeh kahin pe nom in, chujongle maban hinkho a naote ni jong Pathen in phattheina lhingset boh tahen ti chu Pathen henga kaga thumpi ahin tin, keima phat chan chu tante. Vana kahin pen ahi. Tuni nikho hin phat jong themcha khat hung kinoh hijeh in, ken jong tamtah kahin seilou ding ahin, Fellowship Center Youth Department in jong tuni nikho a kin loupi tah hin gongdoh a, naote ni chunga kipa thu kahin phongin, chujongle kahin kipapi uve ti jong phondohna kahin nei ahin, Fellowship Center Youth te in hitia kin nei ho hi memento ahin, chujongle, kipana jal a sum le pai themkhat jong ana kigong ji ahijeh in, tuni in jong keihon jong kakipapina jal uvin, hiche memento ahin, chujongle, thilpeh sum le pai themkhat hi kahin pehdoh le keiho phat kichaina hung hi jeng ding ahin, tuin chairman pa in hung choi intin, hiche kahin pehdoh uva le keiho phat hung kichai ding ahitai. Amasapen in hitabang nikho pha, phat mantam tah eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chuteng le phat chomcha bou kahin lah ding in tin, hiche sunga tunia kin vaihom pa in phat eipeh jal un, program sunga keiho min chom pon hijongle phat eipeh jiuvin ama chunga kipana kahin sei masa in ahi. Tuni nikho in adeh in, jouse in vang naboh jing uhen ti chu, nadalhahna insung mite ho jouse in jong, tunia nalhunna insung mite ho jouse anga hi kaga phondoh in tin, tunia, keiho insunga kona phat kahin man hichan chu tante, kakipah e. Nikho pha eimusah uva amasapen tah in Pathen thangvah hen lang. Kei hi hile, Lhouthang Baptist Youth Fellowship mina kahung ding ahin. Tunia kin neipa Saminhao in khangthah te hin kouna uva keiho jong kakipah uvin. Asan a khanglhahna a khangthah ten kahin kipapi uvin. Chujeh a chun peh ding imacha jong kanei pouvin, hijongle, Nasana khangthah ni hetjingna dingin khangthah ten memento khat kan sem u. Chuchu khatvei hin sim dan katin. Lhothang Baptist Youth Fellowship, TBAI, motto: Na khangdong laijin nasempa geldoh in, Ecclesiastes 12:1, ngailut thilpeh. Gollhang Satminhao Kipgen, chung Pathen lungsetna jal a, mitin vetjui thei a, Pathen houdan toh kitoh a, kichen thengna hin neina lhon chunga na khangthah chan khompi, Lhothang BYF khannou hol ten jong kahin kipapi uve. Na malam hinkho lhon a Christian insung nom semdoh din Pathen in phatthei naboh lhon tahen. Tachu EBCCF KPI Nonglhon Veng, Ward number 16, 28 November 2025. Nahin pe uva Lhothang BYF, Chairman BYF, Kamlenmang Kipgen, Secretary BYF, Hoineilhun Singsit. Chu Lhothang BYF ten nasana khangthahna kahin pe uvin, keiho hetjingna nana kikoi jing ding, nana kichen jing ding ta. Tabang mipi a khom khom thei a, damna eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Chule, eikhomsah teni, amani chunga kipa thu iphong uvin. Phat akino jin, keiho jong ima tam sei talouvin. Chua jong hi reception a ga pe jeng thei chu ahi jongle, loi kol khat kin nei a. Lim jong kakilahpi nom uvin. Chuche reception in pe leng uva, lim jong kilahpi thei talou diu. Ei chua jouse a chu, phat chu kan kithum tho uva, phat kan lau tin. Kakipa nau vetsahna a, loi te nang choi ho toh hin hung kalsong kahiuvin. Tamtah tah chu kadong nom uve. Ahivangin, aban ban jong kache be be diu ahi jeh chun. Jole, guitar pu jong hi kipoh lel na hung hi jeh na chai na la. Jang khai khai a kahung kiman jao hin. Loi teni jong kipah tah thanom tah a hung khutsan pi ding uvin. Kan loi teni jong uvin nang la kikhutsan uvo. Pam langa um loi te ho chu bon beng hung lut uvo, lim khat ga pe lou te. Thilpeh ni ka pe uvin. Sum in man chai te ka tiu le ka mang chai dun hi un. Achea chu, amo sisi hi asum a ka pe diu ahi. Tamtah ka pe jou diu ve. Lakh khat lhinna dinga hi, 99,000 ho vang. Ham ho vang ne. Microphone testing. Check it out, check it out. Ka din vang chu sei jong ka he to. Na hoi thei nau le tuni chun. July update te na, na van ni ni jeng ve. Ipi jong le, phat kimu ngal hi jong le, sei thei lou hi jong le, nopmo sam lang kithip chu na kan nei ding lou ve. Tuni lang phat phat teu mu thei a, eikoi pat ama, masapen in Pa Pathen thangvah in hen lang. Chuteng le, Damna lim kamu le kamu kipa pan kasei diu se leng mang hi hi. Tale, ga kipan kit u te. Tuni chan geiya damsel a, tahsa damsel a, tuni ho a, mipi ho anga ding thei a eikoi a Pathen amasapen kahin thangvah kit in ahin. Achuteng le abana chu, tuni akin nei kei hijongleng, akin bol hi kanu le kapa ahin. Amani jal a hichan kahung phah ahin. Chuteng le, mi tampi hin kipa ni hen lang ipi hijongle, ti sei ding ham, alungnop mo ni tahtah, aboi ni teng le nu le pa bou geldoh, anopsah ni teng le geldoh pouvin. Ahivang ken, tem, ineo a pat a, tuiseh a hung kijil a pat a, tun chan geiya ihinkho kha kanu le kapa hin, amani chunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Ajeh chu tunia hi, kei akin bol, akin neipa jongle, amopa chu hijongle, kei sanga thupi jo chu kanu le kapa hin. Amani hi, tunia dinga athupi jo ahiuve. Atheng pen gal kei, keini lim nei kilahpi sanga, amani jong lim nei kilahpi thei. Eijo amani athupi dan dan e. Amani umlou hile ken ilaiya ipi kabol pou tham na. Hichu hi hi. Amani jal a hichan chan kapha hin. Tun chan geiya, amani jong kala insunga chun ga kaset ni um jongle. Tun chan geiya eihinkho kha a kanu le kapa hin, amani chunga kipa thu seijou lou kahin phong in. Ajeh chu lesah ding kiti hen lang le, kasah jou lou ding ahin. Hiche chu hin, nu le pa thupi dan dan hi, leiset chunga mit a mu thei nu le pa hi Pathen ahin. Hijeh chun, tuni hi min gel le, monu le mopa thupi sah jo ding ahi, ahivang kei vang kanu le kapa, amani jong hi kathupi sah jo ahi. Ajeh chu amani umlou le ken imacha bol jong bol kou pon ding, teng le jong. Amani umlou le kei jong ka umlou ding ahi. Ti chu hijeh chun. Kei sanga chu kanu le kapa jong thupi jo ti chu kan seidoh nom, kan phondoh nom hin tin. Achuteng le, kajinu hin ti jeng tange. Kajinu te lang jong, kapu te lang jong, abonchauvin, ajeh, ti sei ding ham. Amahon eiphalpi lou le, ama jong hilaiya tou thei dih lou ding. Ama chunga tumben kipa thu seijou lou kahin phong in. Ajeh chu ama dinga, aneo a pa, ahinkho kha nu le pa bou hijeh chun. Amaho chunga jong, kei dinga hichan gei gei a neina boipi u. Ti jeh chun kakipah in. Kipa thu seijou lou kahin phong in. Thusei them jong kahi deh pon, kasei khel jong um maithei, kasei khah jong um maithei hin. Ipi ham hitiho chu na kihet them to diu hin tin. Ateng le, kajinu te langa kona, kajinu te langa kona hung ho sese, kahet lou jong um maithei hin. Khatvei nalim u kamu nom in koi koi chu koi ham jong kahe deh pon kei hin. Mi jong kahe pon khatvei chu, na umnau in khatvei neiga dinpi uvo sunga konin. Kahet khah lou jong um ding hin ti a chu. Kipa me tong tau le. Namu su na, namu su kei su na. Amo chu. Ipi ham le, aban na chiu tin. Mo nui nui ji mo. Kipa ni ho le iha nui va le. Aboi ji. Min te son. Iha nui, inui be, iha nui be se ho le ka ha ngai ji mo. Nui nui lou de. Teng le, kei jong imacha hi jong leng tuchung a hi kabol lou le, kadam sunga kabol lou ti le ta. Ijeh chun. Itam khat na hoimo nei sah behseh jong kabon bou ve tau. Nga vitamin ga hap na nom in ti hi na. Phat sot, ka phat bang chu phat sot jep tang kei, itam khat na, ana sot behseh jongle, nu mo sei mi lang kei kin hi ka thu thu he. Aphun tam bang le, an ne lo, ana kile du he. Jongle, tuin thilpi neocha cha kan nei nom in. Hiche hi kan pe cha teng le, keiho langa, CYD ho, sasa, neo, ana kigong in lang. Ka jinu toh, ka kichen masang a la ka khum hon hitai, hivang tuni ka thin so hon ne na. Angei jongle, angei lou jongle, angei na thei langa na ngai diu hi. Online na um jongle, na kol uva na kisuh jang tho diu. Tuhin, chumasanga chun, sasa jong na kigong in tin, chumasanga chun, asa ho chun, beer ho chu hin choi mi lang, beer, alen khat chu hin choi lang hiche, hilai houbung mite, houbung sung, ini a pat a hung kikhen le, nang Kangpokpi hi um a pat a lai ahi, hung kikham den hi, Pathen thulam, lhagao thulam hi. Hijeh chun nang, kei dingin nangho jong suhmil thei nahi pouvin, ikhat, Pathen, houbung sunga alubo pen akoi jong ti da taute. Ahung thei penpen khat hung uvin lang pastor pa ham ko ham khe poi. Khat penpen la chin hung kisanpeh un kiti. Hiche kapa in eihung puidoh pi le pan ti. Kei sang kapa len jo hina kapa umna lai. Chule, abana hi, hepa na ka tou thei hite. Tua hi, nu, hilai houbunga nute department ti diu, ipi ti diu ham. Apo ko pen jong hung ve lam lam hin. Chule usher ho chun khat hin choi kit uvo. No, hin vet peh. Tua hi, kanu hi, ama hi, women lang po hi jeh a chun. Kajinu la, kajinu sanga len jo nalai hi. Tia chu aman hin puidoh de. Nute lang. Nute lang lamkai ho khat hung lang. Ei. Ajeh chu hitia tabang hi, tu chung hi, kalet kalal nikho a kabol lou ding ti le kabol. Tuhin, tuhin CYD ho, hilai kakhangthah chamkhompi ho. Kei hi, jui kanei vang a khangthah kahi bou chu, ina ten le upa ni sa un. Khangthah ti le chun youth kiti a le chun, akum chapang ho youth kiti, ji kinei jong le youth kahi nalai. Tun youth langa chairman, ham secretary ham koi khat penpen hung lang ten le, hiche hi, youth langa hi, kapan hung puidoh pi kit leu pan ti. Youth te hi akhang jong, tusen ham, phat tampi nei lah lai toh lhon a, ama alen pen, asang pen tina, aman tam pen la chu kan gon pi hi. Ve leu jong mo toh, kilo a kilo thei hi. Khangthah set set hi, dustbin jong thah set. Asten le, kaneo a kahung lhatna ti dam, kahung lhatna, kahung penna khu Thomjang te, Thomjang houbung a lamkai khat le ni ahung um am, ahung um le nang hin khat vei hung ti u. Thomjang te, hung lou. Ala thei kha penpen ni hung piu vo. Phat sot ne ti po te nga din hi jeng ve. Chi kapan hung pi doh pi le phan te. Net kha lou mai thei kan, kahung penna khu hi la se, kasumil thei lou kei dinga. Achuteng le, kei hilai houbung a kum vang hin, atampi a hi, group song ho i ho tia le hin, Lhothang lam kalha jin. Khut ni nei tabang bang hi. Thingthing a se kapute kho chu kei kho hi kati hi jeng hi. Kei damnan kinei le kapute jong kangailun, tena kapute jong, kapute lang jong kaha lhan in, kapute lang kaha lhat dan nan chu hilai CYD ho toh mi kitu mo leu jeng hi. Kum ei taka si sia chu lai sunga kum le kum ei hung hi si, hung kahi kal si chu ei mu ji lou hitai. Ahivanga chu, hilai a kum lou vanga chu, lasa a kahai dih kit lou, hilanga kajao kit thoi thoi na. Hiti chu kei dinga sumil thei pon kapute khu jong hin, tena kaha lhatna jong hi jin. Tua hin, Lhothang BYF ti diu ham, lamkai ho khangthah te, ahung penpen chu hung kit ve lang. La chi, kapute kho hi talhon in ga thupi sa jeng ti kanu le kapan hung kidoh le phan te. Chua ani ni hon a pi hon le. Kilungto ta. Kei min a na kichin diu ahi la chu chu. Avanga kin le dong nei teng le bailam, bailam tia mi na hop don lou diu va. Bial ji ne jong Kangpokpi a um nai o. Na kijih sa diu ahi. Hiche lama jong ka mo ko ta poi. Asol chu kei kin ahi. Hichan chu ka thil hop don in tin tun. Vahchoi la chu, ka jinun toh keinin, olo le in hot lha hon tang ni. Sa, chet chu, hi dan dan in hin ka su to na. Usher ho lang hin microphone man hung piu o. Tunia dinga hi, ka thupi ni on hi na. Tanuk numa ka sol ni uve. Na lunghang uva na bu na neh lou. Thina tailou khen boite, in Koi lungtoh jo kahi poi, lungset khoto chom Pathen a kon, kaneisun hi kahin gingin e. Lungkhat louva heikhom a, Christian insung semkhom te, thina tailou khen poi te, ingin tin lo na ching e. Sa jong na Pathen loupina chang tahen. Tupa hi kipa thuseina ahin, kipa thuseina ahin, amasapen in, ana kigong hitobang golvah kichenna kin loupi tah, ana kijihdoh, ana kitatdoh ho, abul a pat a achaina gei, lolhing tah a eichaisah uva, Hatchungnung Pathen, ama chunga kipanau ipong un thangvahna sangpen kahin pen ahi. Chuteng le, amasa hon sei jongle ken jong avel in kahin sei nom in, tunia kin loupi tah eibolpeh pau, Minister pa ama jal a, akinpi chelhah thei ahina chunga, ama chunga jong kipa thu, insung mite jouse thalheng in jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Tuni nikho program akigong in ngailutna lekhathot akithotdoh in tamtah ahi. Hiche mu a kouna jah a hung a pi le pu te ho, kho chom chom a, adeh deh a gari anei ho jong apha mai mai in, gari hin kilah thu ahilou le bhara tamtah tah leuva hung a, chuteng le hilai mun ahung lhun jeng jong le thil le lo present phatah tah hin pe kit nalai. Phat man tamtah ho jouse jong hilai a tuni nikho a dinga katdoh a ngailut umtah sopi ho jouse adehset a achaina kei gei a hahsa lheh jong le panla ho chungin kakipanau sangtah in kahin phong in, hiche houbung hi het ma bang un aneo in member jong atam pon hijong le aum cheng cheng in nu le pa ahin khangthah lang ahin. Hiche golvah kin lolhinna dinga hi ama ama toh thei cheh hin toh uva. Seat arrangement hihen lang, camp sahna hihen lang, tui lang hihen lang, ipi jong le amun ho gei a suhthengna hi houbung in pan ahin la ahin. Insung miten kakipah uve tia nana toh u toh kithoa peh ding chu imacha kanei pouvin hijong le houbung mite ho jouse nei ngailut nau jeh in kipa thu kahin sei in. Tuni hi insunga tu le be mi themcha bou ahin, kin len ahi jeh in, an le tui a kisalel ding, ei ngailu thei ding dol u, tu le cha dol, be cha thei dol, ti hin insung min kahin gel un, kahin minphah nau chunga amaho jong pontho tah in ni masa ni a pat in, ni masa ni ahin, jani nikho ahin, tuni ahin, meisa tuisa lah hen lang, agih tah tah dop ding jong le khohsa lou hel in pan eilah peh uvin, aumna cheh uva kathusei hi ana jah diu katahsan in, amaho chunga kakipana be hina khat in, insung thalheng in kipa thu sangtah in kahin phongdoh in ahi. Chuteng le, achaina kaga seinom chu injo a, eikhom khom uva, mopa chu ahoulim jong chu athem lheh in. Ajeh chu, mi jouse chu inu uvin. Athemmo jong ahipon abol thu ahin. Ama hi gasei ding chun, high school chu kei student ana hi in. Phat seh le lunghang khalou, nui nui jeng khat ahin. Thangset umtah hinkho aman hi ama, kipah jing hinkho khat amang e ti hi kaga amudoh in tuni, athusei hong chu lungtheng sel a asei ngen ahin na asei jouse chu. Midang banga, angei ngei na sei a, asunga atum kikoi ho ahipon, lunggel gel chu asei jeng ahin. Aga houlim hong chu kagel in ahile, chan aseidoh hong chu kakipapi lheh in. Chuteng le, kipa thu seina achaina pen chu, chate ni, tuni golvah in bol teni, mi ijat in sei jong le ken jong, napa hon, ahilou le, nabeu hina khat le, mipi masanga kaga seinom chu. Hinkho a dinga, dan thenga ga kichen a, hitabang kin bol hi. mi jouse adeimo umlou hi, ahivanga jou lhomcha hi, nangin najo hon jeh in, achaina pen in, nangni chunga kipa thu kaga seiyin, chibai nabol uvin kating, kipa thu kaseina chan chu tan. Kipa ume, Nulun Ngoiching, vahcha le la ngeitah nei ngaisah jal un, tun, Tuchapu Pu Hencha hung hen lang. Kasei bang chun amun ajang ho hi themcha khat mun beh khat ahilou jeh chun hin sei intin taona jong einei peh untin. Amen. Tunia program ho Pathen lungsetna boina imacha umlouva isei thei jiuvin Pathen thangvah in um hen lang. Bu neh ding dan hi amun hi themkhat aneo jep ji hin. Ol teng neo tin, kiphalam po tin. Tukhun noi langa kho neh pat le, noi jong neh soh kei ding hin, ol teng neo tin. Nilou a van khat sa kile lou ding hi. Sa jong ningset a kibol hin, vohsa, bongsa, akang teng akang, apoh teng apoh, avat umlou hi. Hia chu tunia hi, bu neh soh kei diu, thanom tah in akile diu hi. Mipi bu neh khom hi atum tum a kibol u ding hitan. Ajeh chu amun mol hi hahsat ding hin. Hia chu langa kho neh khom soh kei diu hin. Neh teng le, van uva kile lou ding, avan uva kile a um a le tho ning o ding. Hia chu pata neh soh kei ding. Aneh na ding, tao khat na man. Loupi pen Pakai, tuni sa teni chungchang a insung mi hon kipana in, eingal ho jouse neh dingin an pung kasem un. Aneh jouse dinga damna he a, phattheina he a, sa teni dinga jong kipana hi ching thei dingin katao ahi. Jouse dinga phatthei boh dingin ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen.